Teliamura Mungiakami Champalai amchairogo mayung akarmani, mayung kwthwng nogo hapmani, huk hatairogo habwi chabaimani nwngbaimani mangpili thanai salrogo lukurok norok nugwini mankhana chini koktwmani bisingtwi. A mayung akarmani chopormani tabukbo thakya kun. Salo hwnkhe huk habarogo kasanani kiri koro mayung kwthwng da phaino. Horo hwnkhe thuna chanani kiri koro mayung kwthwng nogo habwi da mwkhwtwng bari thalik bwlwngrogo habwi da chano kiri koro. A kiri koro khwlaiwi tonglai manchalaimani bisingtwi phano yokya mayung kwthwng kamio nogo habwi chopromani. Hani hai bolongni mayung kwthwng bai choprojagwi nok huk swbai rwjak baikha. Patimung Teliamura Forest Range haba nok bai khopjak Champalai kamio. O kamio tongnai Uttam Debbarmani nok huk tabuk bebakno swbai khurupjak, kakjak, mukjak, nainai bidi chini mangpilio. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk sono ang Ajit Debbarma norokni haino hai chini channel haba nokni bwkhatwi thik tabuk phai kwrwngjak kwrwngsa thaio. Koktwma thik tabuk horni 11ta bajio, ani ang bai khoroksa o kamino kokduk bai kwrwngmani yagulo ang phai tabuk thik phai kwrwngjak. Obo haino o hasteni kwrwng kwrwng thaio Tiprasarokni kwpal biriman. Hasteni kutai kamchwlwi paltogwi thango hapang lai thanai 70 bosorni simi, phiyaba Tiprasarokni kwpal biriman paltokjakya. Thik o thaini kothoma bo obo haino waisaba muya phaina thangwi ogo mai kwrwi bohokni bagwi choba khaina thangtani gong bai warjakmani koktwma, waisa mayung bai butharjakmani koktwma, waisa buini dopha bai rape khaijakmani koktwma. Hamna kwrwi o hasteni Tiprasarok haisi kok. Obo hai kheno tini ang tei kaisa koktwma thumna phaimani belai no khairokma singcha koktwma. Hapangni bwkhaktwi tongthai nok sebrijakmani mayung bai swbai kwlangjak. Ani ukulukni o mangpili nuhukha tabuk oro o rwng swrwngnai ya khe ba lekha pora khainai bwrwi bwsarok oro o chwla bwsarok kurum kuthung rwng swrwngnani jora o ma swrwngya mayungni jala bai hor mwswngwi obo hai khe ma tonglaio haisi. Obono Tiprasarokni talikha. Tamo hinmale khursa tei kwlaio, lai thangnai 1949 o oro o Raja Maharajani amalo raja bai twi dujak o ha 184 jon rajani bahan bwthwi bai kwrwngjak tongmani 1949 o merger agreement India bai wngmani yagulo chini kwpal biriman obo hai khe tini dosa. O 29 Krishnapur Bidhan Sabha constitution ni bisingo 25 bosor jabot CPM sorkarni amalo o thai mayungni thai, mwsani thai, toksa toktwini thai swnamjakmani Forest Wildlife hwnwi swnamjakmani Bidhan Sabha o songsod o bill pass khlaiwi. Tabuk tabuk dukhu mankha Tiprasarok. Obo Tiprasani thai tongmani CPM segwi mayung mwsani thai swnam kwlangmani. Belaino lachima singcha haisi kok. Kami amchaio nogo kakaui chongmari phaikhai vote san phaio. Tabo hapangni bwkhatwi je oro o nok sebrijakmani tongthai nok mayung swbai kwlangkha khana sabo rinai swngmung no bosik. Siki pasika petuwa cherena neta rok khana oro phai naipheglak. Norok manjui tongdi Swrangchati TV channel chwng o mayung bai nok swbai kwlangjakmani tabuk o khorok bomnani jaga kwrwi, khorok thok kwrwi, khwnang sengkhrok rok bai hopung sapung bolongo muya phaiwi bohokni choba khaio. Railway station o, hati o, haba o, lama paimani oro o mwkhwtwng phalwi tongthani bobo hai khe nok swnamnai bo. Obo se swngmung. Khaksa bwkhak forest department ni bwkhak tei saklaimung. Mayungni, bolongni mayung phaiwi swbai kha hwnkhe doni rijak khe tak bo khe khoksa phano maya hai si kok. Chwng nailainai tabuk borokni nok khoi khoti bwswk jora twi wngkha. Buma. Uttom Debbarma nini bumung? He. Tamo wngkha oro? Mayung hamla khaio. Nwng khai mwnwi si tongkho. Nok swbai ang sorkar no hamkhuya khe rima sa. Tak swbai si khika ang tong si da kwrwi tongkha. Tam nok bor suna na ang. Mayung ma bwswk phai? Masa kotor bua gwnang. Forester rok pha phaikha? Phaiya. Norok call da khaikha? Khaikha. Khaiphano phaiya na? Phaiya. Nini bumung khai? Konoswari Debbarma. Nini bwsani bumung khai? Uttom Kumar Debbarma. Mo para mung tamo? Sadhu Para. Sadhu Para. Hindi borok borok swbai khe kisa phunuk di chwngno. Gati no swbai swbai kha khapkai. Puila no mangpili norok nugwi mankha na. Obo hwnkhe hapangni bwkhaktwi sebrijakmani tongthai nok mayung talka bai bagarwi o chana ni bagwi ajiwi kayani jorao mo tin bahai khe thepanai, mo sabo rinai. Swngmung kha se, mayung bolongni no nuksan puso khai, buto khai khai, Paisugri romjago o thaini borok. Phiya ba nwng romjagwi ma tongnai. Nogo mairum se kwrwi, chini khwna khung mairum se kwrwi. Nini mairum se kwrwi? Nok le kaham bwlasa nini? Nok kaham pan sorkar khungsa rijak mani. Ang ya kaiye, da swbai kala chwng ta tong ja kwrwi. Chwng tak ta bo yang bisingo nailainai, bwswk jortwi. Iko thik norok nugwi mankha na mangpili oro bo. Mo hai khe mayung dagari kalang. Iko toktwi bo kwbai. Nugwi mankha na o bisingo toktwi kwbai. Borok rok le kebo dukhu rang mankha toi. Dukhu khe maliya, lakasi nangma khalai se. Nini nogo porinai rok to tong. Porinai rok kwrwi, bujara borok pori maya. O, pori manjaya no? O phataro je oro chwrai bwsa bwsa duma khe borok pori tongmani da? Pori, mane, tabuk mayung hai kharma tongma khe porima jora o. Atwi no. Nogo nugwi mankha na yang o thik khapangni takhuk tei bukhuk song. Obo hwnkhe hapangni bwkhak twi mo se tongthai nok. Sep maya sani sika nok tonglaijamani nahadi obo hai khe mayung swbai kwlang thangkha naigradi obosta. Nadi mo khai Tiprasarokni kwpal biriman, Tiprasarokni tongthai nok. Twi ayang nadi phaiwi o hasteo borokni musuk tonimani goinok se taisa hambo. O Tiprasarokni tongmani mo hwnkhe Tiprasarokni tongthai nok. O Balabeling. Obo hwnkhe chini kwpal. Belaino lachima singcha hai siko khapangni takhuk tei bukhuk song. Salsa o thaio belaino santi khe tonglaimani. Agi o 29 Krishnapur Forest Wildlife bai khobjakma kwrwi. Phiyaba 25 bosor CPM amalni simino Forest Wildlife bai khobjago. Khursa tei khe abo sei. Mo bera swbai kwlangjak iko. No nugwi mankha na. Mo pura swbai kwlangjak. Chwng obo hai kheno thuya sawi lukurokno kok ribani, iko oro naidi, mai twk khitarwi kwlangjak, nini kaphigwi kwlangjak. Nwngle poda pori, nini para boda oro? Oro na nok. Mo nini nok da? Norok tak to oro swbai kwlang phai nok sompono khna bo thang se oro. Bo thana cha oro ma tongna ta kwrwi bwsa da. Sorkar no norok sani nai khna nok bodo nok di hino. Tamni sana se sana manya. Siya sanani, cherai borok. Tabuk thik yangni mangpili bono nugwi mankha na, obo naigra di obosta. Yango thuyan, yango thuyan. O thuyan digi bo naigra di. Oro o mayung bwswngwi phaiwi kwrwng phaikhai, bobo hai obosta wngkha mo, thik mangpili tisana ang koinai, yang tolo twi naharnani bagwi nahari gwlang gwlang hai kwlangkha. Iko. Obo hwnkhe Tiprasarokni thuyano phonta phai hapaimani mayung. Bahai khe tongnai, belaino kirima singcha, waisa ba buini bwsa bai sopropjago Tiprasarok. Waisa ba bolongni mayung bai, waisa ba mwsa bai, waisa ba gong bai. Obo se swngmung khai, kotai kamchwlwi paltogwi paltog thangkha hapang. Tiprasarokni kwpal birman paltokjakya. O mayungno nwng mungsa khaimaya, abo nini kwpalo swijak. Pap khaima gwnang Tiprasarok. Ma khaijaknai, mole ha se hanku. Nogo habwi kasrepjak phano nwng kasrepjagwi ma tongnai, nwng mungsa khaimaya mayungno. Chini okra rok, sinai nungnai rok, swilaiwi, soirilaiwi, agino Bidhan Sabha songsodo bill pass khai rohorjak. Obo mwsa mayungni thai. Obo ADC area, 29 Krishnapur mayungni thai. Nwng mungsa khaimaya hai si kok. Khursa tei kwlaio lai thangnai 2017 o tabukni cabinet minister mwchang Sir NC Debbarmani netritwo borok haphango achukyani swkang BJP bai yar khayawi, yar khaya sani. Aphuru Teliamura SDM habanogo tomungno deputation ri kwlangya hwnkhe tini o 29 Krishnapurni nomuna purapuri nukjak khamun. Abo joto hasteni lukurok social media ni bisingtwi nukkhana. Yang Nunasora tei khobwi Maharanipur tei khe khobwi 29 Krishnapurni je kwcharo borok tongmani utulwi thangdi. Kolok kolok kotor kotor malkhung bai nini net, pala, thong obo hai khai luhani swnamjak tubamani kaida hinwi borom gwnang mwchang Sir NC Debbarmani netritwo SDM, Teliamura SDM habanogo aphuru deputation riwi thukluk lang thangkha. Abo tabuk taisa khursawi phainani koktwma sabo bwskang bachaonai swngmung khe abo si. Tini cabinet to kok salaio, songsod to kok salaio, phiyaba o mwsa mayungni twiwi kebo kok tisanai kwrwi ya. Jodi kok tisajak khai, tini aswk jortwi o Tiprasa rok mwsa mayungni bagwi birman mangla khamu khapangni takhuk tai bukhuk song. Waisa busu khorang tori kok ma sao. Waisa busu khorang tori kok ma sao hai si kok. Manjui tongni Swrangchati TV channel chwng obo hai kheno borokni khuk twi mankha, forester no call khaikha, forester phaiya. Baji ri phaidi, baji ri phaiya. Hapang borokno ri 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 riya, borokni haba nogo ri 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 riya, phiyaba tabuksa jorotwi sokphaiya kebo hai si kok. Thwino ma tongnai Tiprasa rok, obono chini swijak. Obono chini sanmung. Obo hai kheno Tiprasa rok rwng rwng thwnglaiwi, o thwngrwngni haparo kwlwkmani poreno obo hai khe Tiprasa rok ma tongmani kothoma.